Гербер со кызьы мынам валамея но, тросэзлэн озьы валамезъя, мон малпасько, со сыӵе праздник, отын вань аслаз традициез Герберлэн, со бусыын гурт калыкез сӥлы карон нунал. Малы ке шуоно, ну, гуртын ужасьёслэн гинэ со ӧвӧл, со вань удмуртъёслэн, со быдӟым праздник сылӥз ни. Соин ик луозы традиционноез но луоз, луоз вылез но. Тани куинь ар ортчылӥз ни Гербер праздник Лудорвайын, выльысь со кутскиз ортчылыны табере ёросъёсын. Кызьы Алнаш бордысен кутскиз, кылемаз. Нош ик Алнаш бордысен ик кутскиськом со традициез котькуд ёросын ортчытъяны. Соин ик мон малпасько, Алнаш ёрослы со туж бадӟым дан. Мыным но туж бадӟым дан, мон яратӥсько Алнаш ёросэз, калыксэ но, ужаны но отын яратӥсько. Соин ик татын луоз выль амал но, малы ке шуоно, 10 часын ик кутскоз уже валэн ворттылонъёс. Вот, валэн ворттылонъёс Герберын, мар ке мон уг тодӥськы, вал-а, ӧй вал-а, но вот Алнашын со луоз, малы ке шуоно, со луоз тунсыко. Озьы ик куинь площадка ужалоз. Со луоз нылпиослы но, нылпиосын ужалозы, соосын куклаос но ужалозы, собере отын кырӟалозы но, эктозы но, соосын ужасьёс луозы. Собере луоз мылокыдо, котькуд ёросысь фольклорный коллектив быгатоз аслэсьтыз быгатонлыкъёссэ возьматыны вань Гербере лыктэм калыкъёслы. Озьы ик луоз театрализованный представление, со тӧр сцена вылын. Вот, собере, ну, ваньмыз умой луыны кулэ. Нош кыӵе со луоз, мон шуисько, лыктэ но адӟоды, уд жалялэ.